Ababwatani be sekta anene ya obosombi anene kurwa ase stage area ya Beyond kutoka imeye county ya Kisii niko baburirie oboteneni bwe municipality bwe county ya Kisii banyarekoba kwenekya ngabwaretire amo abarai abanyarekoba bakomina na gati yabo baretanire ogwetana okwanyarekoba korokana asobosombi bwa keraritiko korengana na ababwatani abo niko batebire omochando nyarekoba gotoka anene gati yaba sombi vestage ya Beyond neliye kutoka marani sebono abagende babere kurwa stage ya Beyond banyarako bagusaganwa ekero banyarako baba koira chikasoma cyabo gocia stage ya marani sebo banyarako bakugurwa chipigi cyabo ibere korengana nabaraboni go baburire oboteneri bwo municipal banyarako ko babo koleta abarai abo be stage chibere rinde banyarako bakoleta botoreru anena sector ijo ya boda boda na igoro. I condemn whatever that happened. Bandera waitu wabere babu atitikasta wako genda marani bakabwatu na barunge chikiti ba marani bakabaita ndene munga oyo mo batu register de kundi bitu ngana kabwate dini ya yeye so nare gusoraba na boda boda baitu na muharo rire abantu bebangete bune stage ngo twanje tomorembe naende tuntori go kani mondo tatwara decency asamangana yo Burundi keraba nyorete abandere bayo baitu babatichi abegete chi reflect chete chiri kire Beyond baganza komatengi babo birina bie bakabaita bakair police station dioma babwate chi chari none warrant of arrest etaru ando toko burukana abantu abe stage to ya Beyond na abantu ba stage ya marani ngase ngenjo abarai mbali bachorwa alitinze mu chamarani bese bataramanya mukore basibuya bakubwa tachipigipigi cheite garo chekire gari buna bono yo muito nabwati tugoro akanyara kwabaga kwebwa chingo machitarinke akairu nande ase SN kwana atakubateine tigatosukane muna indwa wana boda boda akarari gosori anyorekanire irari goseri mbakase echemani yae ase biongozi bigose eri tatu tokonyoro yo bwata mawaso na bawa kwe fine